Эки хүннүң мендизи-биле, мени болза Норбу Амырсанаа Шолбанович дээр, мен травматолог, ортопед эмчи мен, мануальный терапевт база харын реабилитолог база сөөк-даяк УЗИ-зин база көөр болуп турар мен. Чүл дээрге харын бөгүн чаштар ортопедиязындан бир-ле ындыг солун теманы көрүп көрээлиңер, шүңме. Плоскостопие дугайында. Калбак бут деп, чүге дизе дег хөй ада-иелер эмчилээн санында-ла харын эмчилээнде айтырар-ла, салыр-ла айтырыы ол болуп турар ийин. Мээң ажы-төлүмнүң плоскостопиези бар бе, чок бе, келир үеде долбас кылдыр чүнү канчаар, бар болза канчаар ону эмнээр, келир үеде шуут оорга-мойну ыргайып каар бе, кандыгыл дээштиң кижини дүвүредип чоруур айтырыгларның бирээзи болуп турар. Ынчангаштың ону ам сайгарып көрээлиңер, шүңме. Чүл дээрге чогум плоскостопие дээрге чүл дээрге, калбак бут, мынча харын олап чугаалаар болза бо. Анаа кижи мынчалдыр базыптарга, бо кезек, алырыңар, шүңме. Бо кезек черинде ындыг калбак боор ужурлуг аан. Калбак-даа деп, оңгалчыктыг ындыг. Мында болза калбак болуп турар, көрүңер даан. Оон соонда бо вальгусная деформация стоп деп чүве база тыптып кээр болуп турар чамдык таварылгаларда. Бо таваңгай бээр кыдыынче ыргая берген болуп турар. Анаада болза, бо көрүңер даан, бо калбаксымаар бут, бо чий чүгээр, бо оңгалчыы база бар, бо анаа айырбас оңгалчыы бар бут болуп турар. Ынчангаштың ам улаштыр сайгараалыңарже, көрүңер даан. Плоскостопие дээрге ынчаарга багай болуп турар бе, эки болуп турар деп айтырыг тургустунуп кээр-дир бе? Эки, багай, чаңгыс ындыг харыы чок. Плоскостопие бар-даа болза, амгы үеде болза делегей чергелиг шылгараңгай ортопедтер болза ону анаа бодунуң, кижиниң бодунуң бойдузу кылдыр база көөр апарган болуп турар. Ол чүвени албан аарыг кылдыр көрбес болуп турар. Чүге ындыгыл дээрге, чүге дизе дег хөй улустар бар ийин. Буду шуут кап-калбак боор анаа. Ынчалза-даа шылгараңгай спортсменнер боор, чемпионнар боор. Буду көңгүс анаа-даа болза, буду аартып уруп чоруур улустар бар боор. Ынчап кээрге ынчангаштың ол амгы үеде болза бир эвес будуңар калбак болгаш чогум халып-хулууңар шупту чүвеңер ажырбас болза, аартыр-ууртур чүү-даа чок болза, көңгүс анаа бут деп санаар болуп турар. Ол оон соонда ылаңгыя харын ам оон буттуң шын плоскостопие бар бе, чок бе деп чүвезин база көөр херек бар боор. Плоскостопие бар болгаш бир эвес плоскостопие ындыг аан, кадыг боор боор. Ооң соонда ыйлап-чимчеп турар, чымчак плоскостопие турар боор. Тударга, буттуң харын оңгалчыы хевирлеттинип кээр таварылгаларда харын ол мобильное плоскостопие дээр, чимчеп турар. Буттуң кырынга туруп аарга калбак боор, бир кезек туруштарда оңгалчыы хевирлеттинип кээр. Ону хынаарда ынчаар бис, көрүңер даан. Бо туруп аарга калбак, көрүңер даан. Бедиктендириптерге, оңгалчыы тыптып кээр болуп турар. Ол ындыг таварылгада ол дээрге, ооң соонда бо бедиктендирипкен бис, көрүңер даан бо. Оон бо мындыг тест лебёдка деп чүвези бар. Ол чүвени шуптуңар анаа бажыңарга-ла кылып хынап кааптарыңарга, айырбас чүве болуп турар, көрүңер даан бо. Улуг салааны, улуг эргекти ынчалдыр көдүрерге хевирлеттинип кээр болуп тур, көрүңер даан. Ол дээрге ажы-төлүңерниң будун ынчалдыр хынаарыңарга анаа болган-дыр. Ооң соонда аартыр-ууртур чүү-даа чок, ынчалза-даа көөрүңерге калбак болза, ол дээрге ол-дур көңгүс анаа плоскостопие болуп турар. Бир кижиниң думчуу коңзагар, бир кижиниң думчуу сыдырык, бир кижиниң караа улуг, бир кижиниң караа бичии, бир кижи сарыг, бир кижи кара дээн ышкаш шак ындыг анаа кижиниң онзагайы боор. Ол дээштиң дүвүрээн херээ чок болуп турар. Ол ёзулуг плоскостопиелер шак-ла бо ынчалдыр бедиктендирерге-даа, улуг эргектиг артын көдүрерге-даа, ол-ла хевээр кадыг бооп артып каар. Ындыг таварылгаларда ам улаштыр көөр бис, мында кезек ындыг аарыглар бар, шын аарыглар. Ол ындыг болуп турар. Ынчангаштың ол ынчал улаштыр көрээлиңерже. Ооң соонда көрүңер даан. Оон аңгыда назы-хар аайы-биле база плоскостопие анаа боор болуп турар. 3, 4, 5 хире харга дээр шупту чаш бичии ажы-төлдүң буттары калбак боор. Ынчангаштың чаа төрүттүнүп кээн ажы-төлүңерни Плоскостопиези бар-дыр бе, чок-тур бе дээштиң, ортопед эмчиден ынчалдыр айтырарыңарга утка чок болуп турар. Чүге дизе шуптузунуң буттары калбак болур. Чүге дизе ол ындыг будунуң адаанда тускай чаг бар. Ол чаг черле чоруп турар боор. Ооң соонда өзерге, ол чаг чидерге, ындыг бодунуң бойдузунуң аайы-биле хевирлеттинип кээр, будунуң дүрзүзү үнүп кээр болуп турар. 5-6 хардан ыңай үнмес-даа болуп олурар, катап демги тайылбырывысче кээп чыдыр. Хынаарга хевирлеттинип кээп турар чымчак плоскостопие болза, ээлгир плоскостопие болза, аарывас болза, көңгүс анаа, ол-ла анаа. Ынчангаш шаңнал таварылгада ындыг, көрүңер даан. Ындыг аан. Эмчи эвес улустарже баар болзуңарза. Силерге чамдык ханы ындыг массажист, массажист, чамдык улустар ындыг аан. Эмчи эвес болганда, мындыг чамдыкта ындыг хөй артык чандыр чугаалаар болган. Ханы шуптузу эвес-даа болза, ийе. Дөмей-ле эвээш эвес таварылгалар ындыг боор, эмчи эвес улустар. Бо плоскостопиелиг кижи, ынчангаш мону эмнээр херек. Шуут чылда каш катап курс массаж эртер силер, мындыг чүве эртер силер дээш не дээр болган. Бичии 1 харлыг-ла кижини, 1-2 харлыг-ла бичии кижини. Ам оон соонда ону ханы ада-иези алыр күжүрлерге акша-көпеегин чарып, шуут барып, ынчап эрткен аттыг чүве кылып-ла чоруурлар. Дуу электрофорез барып, массаж кылып, ынчап-ла турар. Оон ынчап турда ханы 3, 4, 5 харлыында анаа апаар болуп турар. Ынчалза-даа ол кижиниң черле будунуң калбаа чиде бээр үезинде чүнү-даа канчамаска чиде бээр боор болуп турар. Ана бодунуң бойдузунуң аайы-биле карааның хевири ол хире апаар, думчуунуң дүрзүзү мындыг апаар дээн ышкаш, дөмей буттуң дүрзүзү база улгадырга бодунуң бойдузундан кээп турар хевиринче кире бээр боор болуп турар. Ынчангаштың ындыг таварылгаларда ол ханы эмчи эвес массажистер-даа, «Ий, мен эмнеп каапкан мен» дээш, не деп бодаар боор. Оон ол ада-иелер-даа болза эмнедип алган бис деп бодааш, амыраар боор. Ынчалза-даа ол чокта-ла ханы анаа апаар болуп турар. Чижээлээрге, ам бистиң бо суур-саарларда кайда-даа ындыг чайын кызыл-даван халып чоруп турар, хөй ойнап халып турар бичии чаш ажы-төл кандыг-даа чүү-даа массаж, чүү-даа чокка-ла ана буттары анаа апаар болуп турар. Ынчангаштың ол дийин, бойдузундан, кижиниң бодунуң бойдузундан хамааржыр чоор база буттуң дүрзүзү. Ынчангаш ындыг таварылгада ол-дур. Артык ханы эмдиг, артык ханы акша-көпеек эңдерик болза, эвес чок болбас деп ындыг эмнээн артык чүвелер кылып. Ам ынчалза-даа ол чүвени шуут 100 хуу эмнеп бээр деп ындыг бадыткалдар чок болуп турар. Ол ындыг болуп турар. О, көрүңер даан. Ам көрүңер даан. Ынчангаштың ам шын калбак буттуг таварылгаларны, аарыгларны ханы көрээлиңер че. Чаа төрүттүнүп кээрге, диспансеризация үеде плоскостопие бар-чогун көөр, эмчи плоскостопияның бар-чогун көөрүвүс, мындыг ёзулуг аарыглар бар-чогун көөр боор. Бир дугаарында бо калбак бут, вертикальный таран деп чүве бар, бо мындыг вертикальный таран дээрге, таранная кость дээрге ындыг бутта ындыг тускай сөөк дийин. Ол сөөктүң туружу болза ынчалдыр калбартыр турар чүве. Ынчалдыр доора тургуза туруптар болза, ол чүвени вертикальный таран дээр. Калбаалап ынчангаштаан ужурлуг. Мынчалдыр туруптарга-ла, ол ынчан вертикальный таран деп чүве тыптып кээр болуп турар. Хевирин, ындыг буттуң дүрзүзүн көөрүңерге-ле, дораан-на ындыг эскертингир боор. Бо даваңгайы достак боор бе, көрүңер даан. Оон буду калбак хамаан чок, мырыңай достак боор, көрүңер, мындыг. Ол көрүңер даан. Ол ындыг достай берген боор. Ол дээрге вертикальный таран деп чүве-дир. Мону ханы ам гипс каапсып тургаштың, азы чамдык таварылгаларда кезип тургаштың, эмнээр апаар, шын ёзулуг ортопедический аарыг-дыр бо. Дараазында тарзальный коалиция деп чүве бар. Тарзальный коалиция дээрге тарсус, метатарсус дээр. Тарсус дээрге латин дылдан ханы алыр болза, бо сөөктер, мынча сөөктерниң аттары, бо плюсна, предплюсна дээш, ханы бо тарза, метатарза дээш, мынчалдыр аттарлыг болуп турар. Тарзальный коалиция дээрге бо даваңгай болгаш ол таранная кость, таранный сөөк, ол сөөк, оон мында ладьевидная дээн кылдыр, ол сөөктер аразында чүстер турар ужурлуг. Анаада болза бо көрүңер даан бо. Бо мындыг чүстер чоруп турар бо. Ол ийи сөөк тутчуй бээрин тарзальный коалиция дээр боор. Ындыг таварылгада ол бут бедиктендирип канчаарга-даа, ол-ла хевээр калбак турар боор. Чүге дизе ол чүс аразында мындыг шимчеп турар сөөктер чок аан. Ынчан калбайтыпкан шимчээшкин чок боор. Ындыг таварылгада ханы ону ам база-ла ам кезип-казып, мынчап аартырындан көөр база. Ала чок болза база ханы ынчап чоруур. Ам бир эвес шуут аартып, шыладып ынчап турар болза, шинчилеп көргештиң, тарзальный коалиция болза, ону кезер апаар. Ол-дур ол, бир чылдагы. Ооң соонда Ооң соонда бо рентгенге көргүскен болдум бо. Тарзальный коалиция, бо ийи сөөк мынча тутчуп каан, көрүңер даан бо. Адырык боор ужурлуг. Бо пяточная кость, таранная кость. Ол болуп турар. Ынчангаштың ооң бар-чогун көөр боор плоскостопиеде. Ынаар же ооң соонда укорочение ахиллова сухожилия дээр. Ахиллово сухожилие дээрге бо чоданың артында ындыг шыңган бар ийин. Шыңганның кадыг сиири бар аан, бо бээр даваңгайга кылдыртынып турар, даваңгайның соонга. Ол бо шыңган чолдайып каарга, бо бут бээр өрү сыктынмас апаар боор. Чүге дизе бо шыңган тыртып алгаш турар, көрүңер даан. Ооң соонда кыдыынче чая тыртар боор. Чая тыртыптарга, бо мурнуку бээр иштики талазында калбайып, ыргая бээр боор болуп турар. Бут бээр чая тыртыптар боор болуп турар. Колдуунда харын ындыг ДЦП, ДЦП дээн кылыындыг диагнозтарлыг ажы-төлге турар боор. Уже көрүңер даан. Бо бут чолдайгаштың чая тыртыпкан, ынчангаш бээр иштинче чайлай берген болуп турар. Бут ындыг таварылгада база харын ам херип, шенээш, ооң соонда хоржок болза, харын ам ол дийин кезер апаар ындыг дийин база-ла. Узадыр шөйер. Ындыг боор, тарзальные коалиции деп чүве. Чок, бо дээрге укорочение ахиллова сухожилия-дыр. Ам дараазында көөр чүвевис дээрге ындыг ийин-ле. Дег хөй интернетте көөр болзуңарза, мындыг чуруктар бар. Буду калбак боор болза, ол шуут дискээ ынчалдыр ыргайып каар, үттүг-чарны элеп каар, буду сколиозтай бээр, канчап баар дээштиң-ле. Ам ол чүве болза харын ындыг колдуунда-ла анаа харын кижини коргуткан ындыг чүве болуп турар. Дег хөй улустарның ол буду калбактаазы көңгүс анаа сөөк-даяктыг дискектери, үттүг-чарны шупту эзи анаа дорт боор болуп турар. Ынчангаштың албан-ла ынчап баар эвес, 100 хуу ынчап баар ындыг бадыткалдар база чок. Шинчилеп, кижилерни эңдерип, калбак буттарлыг улустарны шинчилеп көөрге, ындыг чүвелер чок боор болуп турар. Бо дээрге харын ам анаа колдуу ындыг база-ла ол бут-баадыңар аарбайн-уурбайн турар болза, сени коргудуп кааш, ада эни дүвүредип, коргудуп кааш, артыкка ындыг массаж-массаж кылдырып, башка-көпеек төлеттирип, ындыг төлеттирер дээн ындыг аргаларның бирээзи болуп турар. Ынчангаштың ындыг чүве, ындыг 100 хуу ындыг бадыткал чок болуп тур. Ол оон соонда ам чогум чүнү канчаарыл дээш дээн-дир че. Плоскостопие бар болза. Ол-дур, хынаар шылап турар бе, аартып турар бе? Шылап аартып турар дээн-дир че, ийе. Шылап аартып турар болза, база албан-биле ол плоскостопие аартыр бе деп база хынаар херек апаар боор. Өске аартыр хире буттуң ындыг аарыглары чок бе деп кижи, эмчи кижи 100 хуу канчалдыр бадыткаптар херек. Ооң соонда ол-дур харын плоскостопиени көөр. Ооң соонда бир ындыг нептереңгей чүве дээрге, ол кижи кайы хире бичии өпея, кайы хире шимчеп турарыл? Кайы хире үе болгаштың аартый бээр деп турар. Бир эвес шуут элээн үр дег хөй анаа шуут, анаа даг-дуглар үнүп ап, анаа шуут хүнзедир бадыр ойнап, халып каапкан соонда аартый бээр болза, ол дээрге харын ам анаа кадык-даа ийин, база ынчалдыр шыладып, ынчап барып болур болуп турар. Шын плоскостопие болза, ырак эвес черге-ле дораан аартып, шыладып, ынчап баар боор. Кыза бээр боор, шуут ыжа бээрип-даа болур боор ындыг. Оон ол кайы хире шимченгирин көөр, ол өпеяның хүнзедир телефон баарын колдурар, телефон тудуп чоруур, компьютер баарын корурар, шимчээшкин көңгүс чок болгаштың, бир хүн анаа бир даг-дугже үнүптер аартый берген дээр болза, база харын ону ам плоскостопиеден кээп турар дээр база харын чии ындыг нарын апаар. Ындыг таварылгада шыңган сиирлерин быжыктырып, хөй ойнап-айнап халып, ынчаарга чиде бээр ындыг чүве болза-ла, ол анаа шыңган сиирлерниң шыдал чогундан, кошкаагындан кээп бир ындыг аарышкы боор. Ол дийин. Ынчангаштың албан-на харын дораан-на плоскостопиеден аартыр дептери база нарын болуп турар. Харын ам аартып, шыладып, ынчап турар болза, база кылып болур, чүнү кылып болур дээрге, ол бир дугаарында шыңган сиирлерни быжыктырар. Мында ындыг тускай шыңган бар. Көрүңер даан, ийи шыңган бар, бирээзи задняя большеберцовая, малоберцовая длинная деп турар. Ол шыңганнар ынчалдыр бээр чорткаш, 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 көрүңер даан, буттуң иштики талазында бо сөөктерде алдыртынып чоруп турар. Ийи дугаар шыңган бээр чорткаш, чорткаш, база мында алдыртынып чоруп турар. Ындыг эзеңги ышкаш апаар. Буттуң ол оңгалчыын хевирлеп кээр, көдүреп кээр ындыг эзеңги ышкаш ындыг чүве апаар. Ол шыңган сайзыраар болза. Ынчангаштың физкультуралаар, шыңганнарны сайзырадыр херек боор. Ол аңаа хамаарыштыр чогум интернетте анаа кандыг-даа ханы упражнение, ол шупту шимчээшкиннер бар, ону ындыг нарын-даа чүве база чок, албан-на кылыр. Ол дээрге-ле ханы ол чүсте кандыг шимчээшкиннер бар болдур, оларның шуптузун кылыр. бедиктендирер, буттар-биле чүү хөө аспактап тудар, чыыр, ажыыл туткаштың чыглаар боор, көмбүк туткаш база чууктаглаар-даа боор, туткулаглаар-даа боор, бедиктенир, ийе, ол улуг-ла ындыг дарын чүве чок, анаа физкультура ниити боор боор. Оон соонда мындыг тускай оъттар кедип болур боор. Ханы стелька-супинатор дээр. Ол чүвениң утказы болза-ла база ол бо иштики талазын чиик көдүрүп бээр, даваңгай дужундан бо. Азы бо ортузундан-даа алза, ханы ынчалдыр утказы-ла ол болуп турар. Иштинче ынчалдыр кирип чайлай берген чүвени ынчалдыр көдүрүп бээр болупту. Кандыызын кедер дээриңерге база 100 хуу ындыг харлаттар чок. Чүгле силерден айтырар апаар. Ону кедип шенээштиң, кедип шенээр болза, кандыг боорул? Шылаары эвээжей бээр бе, дег дыштыг апаар бе? Ындыг болза-ла ханы ону кедер боор силер, ийе. Колдуу-ла ханы бо стелька-супинатор, полустелька деп чүвелер база боор, бо чартык оът, бүдүн оът база боор, ынчангаштың кедип шенээр апаар ындыг-ла чүве. Ханы ынчалза-даа кол чүве супинатор, стелька-супинатор боор боор. Иштики даваңгайның иштики талазын чиик көдүрүп берип турар. Ол ынчалдыр шенээр, физкультуралаар, ооң соонда ол дийин. Чамдык таварылгаларда кандыг аан, шынап-ла бойдузундан калбак буттуг боор дээн болза, ол кижини канчаарга-даа шуут буду калбайып, канчалдыр-даа физкультуралап ынчап турар болза, дөмей-ле калбак боор, артып каар ындыг боор боор. Оон шуут бичии баштаарга-ла шыладып, аартып, ынчаар болуп турар. Ол кижи чогум ана олутпай база эвес боор аан. Олутпай эвес-даа болза, ана кылаштап-коштап, ана бичии чүве болгаш-ла шуут хинчектеп, ынчап туруп бээр болза, ханы ооң соонда кезериниң айтырыын оон база көдүрер апаар боор. Кезер ханы тускай аргалар турар боор. Ынчалза-даа ханы база ам кезиишкин дээр болза, ханы ам эки боданган соонда кылыр чүве болуп турар. Чүге дизе кескен соонда база чамдык таварылгаларда ындыг аартыр, ол чүве база артып каар ындыг боор болуп турар. Эвээш эвес таварылгаларда ынчангаштың шупту чүвени бодамчалыг кылыр. Анаа-ла ындыг интернеттен номчупкаштың, плоскостопиелиг-дир мен, ат болган, кандыг-мындыг, бир-ле чүвени кылыптар херек, бир-ле шуут кестирип кааптар азы канчап кааптар херек дээштиң ынчалдыр дойлуп турар, хөлзеп турар угаан-биле ындыг шиитпирлер кылбас болза эки. Ынчангаштың таваар, бодамчалыг шиитпирлээр. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың ам чугаалаар чүве болза, шын плоскостопиелиг буттар дег ховар. 100 кижиден ханы анаа бир, ийи, үш ындыг боор. А шын аартыр уруктуг буттар 90 ажыг хуу көңгүс анаа ындыг буттар боор. Ынчангаштың 90 ажыг хуу ада-иелер колдуунда-ла анаа куруг чүвеге ханы дүүреп, ынчап чоруп турар. Ындыг болуп турар. Оон куруг чүвеже ханы акша бээр чарып, ынчап чоруп турар болуп турар. Ынчангаш ол-дур ол, плоскостопие дугайында ханы ам ынчалдыр тайылбырладым ышкаш-ла, шуптузун чедимчелиг кылдыр тайылбырлаан мен деп идегел-ле тур мен. Бир эвес билдинмес болза, база ханы улаштыр айтырыгны салыптар силер, айырбас, ийе.